Бүгін программасы девам әте, ве бүгін біз Милли театрымыз ақында сөйлесеміз. Бұндан да ғайры бүгін февральның 27-сі бүгін театрымызның тәсісшілерінден бірі Айши ханым Дитанова 100 жылдығына қайт етіжек еді. Ве біз оны ве онен чалышқан инсанларыны программаны девамында қатырлаймыз. Ве текрар Қырымдан келген біздің Милли театрымызның актрисаларыны сізлерге тағдым етмеге естейм. Луиза ханым Усинова ве Асия ханым Муждабаева. Я не бас советом узнать девам и темус. Театрым сахында сөйлесеміз, ве біз бүгін хатырладық. Ве сөйлесеміздің девамында да чоқ хатырлайтынбыз бұл инсанларны, чүнки олар керчектен де Милли театрымызге темел қойған әділер. Айши ханым, Ильяс Бахшиш, Сейіт Халил Османов, ве дигерлері. Я олардың насиятларын хатырлайсыңыз ма? Мен, мисал үшін, пек олар бізге дайма айтайдылар, Айша әптен шақсының сөзлері ве насиятлары. Балар дейді, он бұле қабат есесе еді. Балар, егер театрымызның сақласақ, тіклесек, демек ачсақ, демек бізім қалқымызың тілі сақланачақ. Бұл ем мұйымы. Мен де шай деп түшінем, тіліні сақламақ үшін театрымы қалақ яшамақ керек. Үншін, үлерде ве... Улар топым боле топлашсалар, ақылында Сүлеман аға Умеров, Сейіт Халил аға Османов, Ильяс аға Бахшиш, Айша әпте, Мерем әпте, Аким аға Джемилев, балетмейстер, да чок ел девамды чалышты қайтармада, сонра балетмейстер оларақ. Айтажам, текрар етіп айтам ке, улар мирас кебі бізге теслеметкілер театрны да, ве... Чоқ қатырлайыдылер бұл жәңгтен әвел, насыл, демек, театр яшайыды, насыл спектакліләр қойылайыды. Бізді чоқ бұйық мирахнен, ве чоқ бұйық диққатнен оларға бақайыдық. Керчіктен де пек мирахылы білесіз, Луиза ханым, сөзіңізді білем. Араштырмаға мен өгренмеге башылағанда, білесіз, ұшыны нені қайт еттім, Қырымда Қырым татар театрларының труппалары бір қачтыне олған еді. Театр бізді яша еді. Шыны үші олар сізге дайма өлі орнек оларақ бұны айта еділер. Жәңгтен әвел бөлі театр олған еді. Жәңгтен әвел... Улар рус театрнен, рус театрнен бинасына, улар бір демек санаға чықып, оле ойнайдылер. Оле теклив бар еді бұл 90-жи сенелері, белкім кенеде рус театрне, уларын бинасына, ама қошылып, ейі. Ама менім жесіне пек вақтында, сатында, ем пек доғыры бір фікірге айры япылды да, ве демек бізім Қырым татар театрымызның өз елі, сіздің ісе өзіңіздің елыңыз. Ве бұл бина үшін чоқ артындан үйірілді. Ақылында мы, олар сон дәвет еттілер бұл Решат аға Абдурефиевичіні. Сон Ташкенттен келіп, ода театрде, насыл дейм, театрге бір... Административ бөлі, организацион тарафларын ол чоқсы албарды. Сон ол да қошылды дегем мұна бұл бинан алмақ үшін, бұшын Менделеева соқағында, олар чоқ бөлі ісе қошылдылар, бұл қиметіні үште біз анлаймыз, білеміз. Мұна егер театрының... Мұны театрымызны өлет тәлел әтсек, мұны бір чоқ еллар кечті. Насыл түшінесіңіз, сержілеріміз дәнішті ма? Сержілер дәнішті. Дәнішті? Дәнішті. Ама, яқшы тарафға, валлай, чүнкі бірінші спектакльлеріні мен ақылымда бұл арзықы спектаклі, сонда сірден өджа, айда адың чыққан жаның чықсын спектаклі анда да Айша әптенен Мерем әпте анда іштірақ еті еділер. Бұл әмір ақылы бір образларыны яратқан еділер санада қатырлайым. Уақытлері, білесіңіз мұ, қалқымызды бұл санат,
насыл дейм, санатымызға чоқ мұқтаж еділер, сағынған еділер, көз яшыларынен бұқыдар ейджанланып, ақылымда насыл біз қырым бойы бая, әр бір көйге бұ арзықы спектаклін алып барған едік. Юфақ бір санатшы қолса, анда еллана едік. Ве пек қансы жақ өле бір қабыл ете еділер. Шынды әлбетте біраз бұ имкенлар денішті, имкенлар дегел де башқа бір ұсулар. Чоқ концерт боле ансамбльлер, ойын ержі ансамбльлер пейда олды. Бекі менден тойды деп айтып олама менде спектак, телевизион вастасынен де баға білейлер. Ама мына бахам боле дыққатнен соңғы спектакльге кегенде бахам адамлар енде театрге кегенде өзілерін енде шанны көтеріп, демек гүзел ұрбалар, гүзел қияфетлер кейіп, олар бұтет бірге келіп, олар қол тұтма деген бірлік өзілерін халқымыз топланып бірлік саялар. Тілжеттен пек мен бұшеге пек қуанам, яшылар арасында чоқчайымды тілге мерақ етелер, ана тілде аңлайлар, ем лафетмеге тұршалар, бұ мені бұ тіл меселесі ем өле олмақ керек, үлерде өле олмақ керек. Тілін аңнаған сейірджілер, яда пек аңнамаған сейірджілерін біз бек дұямыз санадан. Аға дейміз, бүгін сейірджілер бек аңнайлар тілін, чүнке әлчіртмаларындан, үшті несінден. Бар сейірджілер бірталай вақыт аңнамағанларын дұямыз бізе, ола ем, олешілерде олып кече. Емін үйдіра еткен ролеріңіз сізге насыл тесіреті? Әрбір санада яратылған образыны, әбет оң бір қысымы дейдем, бір парчачы епсі бір сен вүджудына сан кекере. Оң үшін, мен айтып оламайым ке, мен месал үшін Леди Макбет ролін ойнадым, да мен Леди Макбет олдым. Йоқ, біз мен әбетті оң насыл инсан оларақ бұл, ама оның насылдыр бір чизгілері белкімде. Тесіреті, әлбетті. Үшінден кечіресің, да? Чүнке әрбір ролыны үрегімден, үшінден кечіресің. Кечіресің. Я кімні ойнамаға істередіңіз? Кімні роліне оқадар мұқтажсыңыз? Білмейм, мұқтажым, яда йоқым, ләкін мұна бүгінгі күнне мен айтмақ істейм. Бұтын чоқ сағы осын Аллашты берген режиссерлар берген ролерін, епсін мен не үшіндір бегеніп кечірдім. Бұтын ролерім, әрбір ойналған ролерімді мен бегенем өзім. Шын үшін... Яғни бұтын ролерінің берген етіңіз. Маңа да шикәет етмей сұрасы еқтір. Менім шүкір Аллаға, менім репертуарымда, жедвелімде чоқ бүзел, боле мерақлы, бүзел бір болеті қазви табиятлы ролер, қави табиятлы қадынларыны, образыларыны яратмаға. Ем боле шахаджи еңгіл ролеріні да штрах етмеге қысмет олды. Керсектен де пек гүзел, шымды бағымызда сізің меслекдішіңіз Ақтен Сейтаблаев. Ода телефон вастасынен бізнен бағыланды. Келіңіз оны селем лайық. Селем алейкім, Ақтем аға. Алейкім, селем. Ақтем аға, менің янында мұна Луиза ханым Усейінова, Виасия ханым Мұждабаева отыралар. Ве бүгін біз Милли театр ақында сөйлесеміз. Селямлар, Ақтем, селям алкам, достым. Ве бүгін біз Ақтем аға қатырлаймыз театрымызны тесесчілеріні. Бүгін Айше ханым Зитанова 100 елігіні қайт еті жек еді. Айше ханым, сізің қатырлауларыңызда насыл қалды? Әші ханым пек істедатлы, әді бөлі ханым ве чөкшелерінің мен білісім,
мен буңайынан мақты кістейм. Чоқ шелеріні профессионал тарафымдан, әлбетті, біз әпіміз, ве мен ожыме алдым. Чүнке ом ожайды, ом артистеді, ве бұтын айтқан лаф, бізге лафларым, о санада бізге костереді. Ончун бу эгер де оджа озы ойнаганда ос айткан шилерни саңа көрсөтө, сен ага албетте инанасын. Айша ханум эм экстрадлатлы эде эм актриса, эм оджа. Оно үчүн хатырымда насыл калачак ой. Элбетте, мен чок тешкирлеп айтырдым, ама чок языклар, шымды ол бізнен мандайок, ама мен инанам ке, эм Луиза, эм Асие, эм мен, эм бутон театрде чалышкан инсанлар, Айша ханымны эм хатырлайлар, эм хатырлайжаклар. Чух сах, у нас Ахтемагам. Ахтемагам, да, барсуали молодях. Сезон идиаданыс Хрым Татар театрын дэн башлаган эды. Сез режиссер олдыныс, актер олдыныс. Яни Хрым Татар театры сез үчүн насыл бир мейда? Бу менім догмуш ерім. Анда менім достларым. Анда менім чох-чох. Эк гузель хайларым. Калган, амайнанам ки... Иншалла, Аллах сметсе, тез вақтыларда ем көршеземіз, ем бір-бір да чөкшілеріні япарық, иншалла. Иншалла, біз әпіміз ұмыт әтеміз. Я сізді емкеніңіз бар, шымды театрыны незарет әтмеге, өле четтен бақмаға, театрды насыл дүнішмелер? Білесіз ма, егер мен яқшы білердім, не ола біле театрде. Мен бекімді айтарадым. Ама бұл тарафтан мен оқыдар чоқ яқшы білмейм. Ончын вазгечмейм. Весіз білесізім, Хрым Татар театрында бір чоқ спектакльлеріні саналаштырылдыңыз, қойдыңыз. Ве бұл спектакльлерден бірілі сава песня. Яшымды Украинада мұна бұзым Хрым Татар мевзуларымызға бағышланған бірді бір спектакльні қоймаға түшінесіңіз ма? Чүнкі білесіз, мен үшін сұрайым, бұды гүзель бір бағылар олар. Бұды ижади гүзель бір бағылар олар. Егер білес, егер бар бөле пьеса, мен бақарым, оқырым, театрінде де көстірерім. Бар бөле пьеса қоймақ үшін мұнда ефте? Мен білесем бардыр, сіз не айтарсың? Мен қатырлатмақ істейім саңа, Ахтем. Бір вақтылері Қазанға барып, арзы қыз насыл гүзель спектакліні саналаштырған едің. Валай, башқа ақылында мы? Мен, мысал үшін, сейір еткенде мен чух бегенген едім. Ем драматургия тарафындан, ем сен режиссер оларақ оны чух бұле юксек севиеде саналаштырған едің. Сау өзі. Демек, Ахтемаға... Бекім, бөлі айтарым. Егер иншалла оле олур, әлбетті қойарым, амашымды чоқ вақыт кино алып бара. Оншын шымды ойле. Ақты мағам, Луиза ханымда бір шай айтмақ істер. Мен не үшін арзы қызны қатырлатмаға істедім ке, чүнке арзы қыз бұзым әнде халқымызның тимсали оларақ, бұл ватанға қайтмаға қайтмасын тимсалидыр. Он үшін әфсане кебі әмөле... Сенің режиссерлығыңда да әфсане оларақ бөле қабыл әтілді ем ойналды? Бекім, Киевте бөле театр, яда опера театрысы, яда оперетті театрысы.
Түшінмедім, ама сағыл. Енді түшінерім. Орман түркісі селесі украинки, лесова песня. Бұда менім ен севімлі ойынларымдан барадыр. Мен Мавка ролін ойнаған едім. Сағыл Ахтем, режиссер Шевкет Ағази Даметов. Ресам чоқ мирақлы чоқ, дүлбер чоқ. Бұле ренкле бір спектакль олған еді. Чоқ сауыңыз Ахтем ағам, ұмыт етеміз ки, яғни бір чоқ спектакльлеріні, фильмлеріні да саналаштырарсыңыз ве ватанымызда, да ватанымызда да іштірак етерсіңіз. Чоқ сауыңыз бізден бағланғаныңыз үшін, біз сізге жан жүректен минидармыз. Біз сізге субъектімізді девам етеміз, ве біз бүгін Милли театр ахында субъектлешеміз. Ве бағыңыз Асия ханым ве Луиза ханым. Театрының тенқітшілері олмақ керек, профессионал тенқітшілері олмақ керек. Ве бұ тенқітшілер әрбір милетті бар. Бізді бұ сада да өле инсанлар ең мұ, насыл? Профессионал тенқітшілер. Бір қачтане бар, бізде де бар. Профессионал, мен үшіні мақсыз қайтыртым тенқітшілер. Бұна мұтлақ өгренмек. Лязим, будемек, более профессиональ мутихасис тенкачол масса и чун, я не критику, лема, бо махсус оху юртларда, чух юл девамда, оху илляр буши геогренмек керек, ве эрджеттен бу драматургия тарафындан, сценарист оларах, бу бушилерден. Керчектен де бізге боле, мұқтачымыз боле тенқітшілерге, да, боле юксек севиеде ден дайын. Эйбет, мұтахасыслерге. Боле мұтахасыслар олса, керчектен де. А, боле, насыл дейм, тенқітшілер бізде... Чок. Бір вақытлері театрден оларын театрге алмаған сөйлері, яда жанағыртсылары бір вақытлері насылдыр бір бүшілер олды да араларында, ве оларын анда жанағыртсы қалды да, олар бөле азырлар бір қачтане сөйле сөйі бар. Яны иншалақ ұмыт етеміз ки, оле бір несел осер, гүзел бір тенқітшілер, профессионал тенқітшілер олыр. Вешімді бізден скайп бастасынен, Ахмес Джетен, сізің меслекдешіні, Сусана ханым Барабашева бағланды. Келін соны селам лайк, селам. Селам алейкум, Сусана ханым. Сусана ханым, бүгін мұна янымызда сізің меслекдешілерін ве меслекдешілеріңіз бүгін біз мұна театр ақында субъектлешеміз ве театрының тесесшілер ақында субъектлешеміз, сөз жүрсетеміз. Бүгін Айше ханым Дитанова 100 жылдығын қайт етіп еді. Яғни сізді насыл хатырлаулар қалды? Чоқ язык ки, маға чоқ чалышмақ Айше ханымнен қызмет олмады. Бір ел қадар мен о заман чалышымын едім. Ама бір кере оның еріне бір спектакліміз бар еді. Оны мақсус Мерием ханым Ибраимова бі Айша ханым Дитанова үчін бізім режиссерымыз Ринат Бекташов язған бір пьеса. Мені яңғыз қалдырма деген пьеса. Ана мақсус олар екі кіші олып онда чалшылады. Демек, мұндереджес, қысқа мұндереджес. Олар екі ұтым ғонур дост болып, де қавғалашалар, де төттешелер, де екені бір-бірін сөйелер. Ана о заман, анда әріп қарча бар еді, бұ екі қады, лафеті-лафеті, ятма шуға. Эксі де ята. О заман эксі де бір түрш келе. Олар бір ұзынан терлерде бір вальс ойнай. Ана о вақыт Айше аптенің еріне явашта Юрған мен қапалып, мен едім.
Ана ште Айша аптенин чалышканым ико кадар еді. Ама кенеді гүзел бұл... Кенеді гүзел бұрымына қатырлавлар қалды сізді. Кімні да қатырлар едіңіз? Ескі өджалардан. Кімні да айрыжы қайып едіңіз? Мерием апти ебет. Олар екі, біз келкенде, бізінде біраз... Біраздан сон келді. 95-ші сен. Олар ендігі бір әфсаневи артистер еді. Оларға әпс бақып, оларын сөздерін діңілеп, оларын айтқанлары, оларын япқанлары. Әбет артист деген адам бұл бір миллет десем олар. Әм юрыш, әм қаларды, әм сөздері. Әбет олар көп жақты ендірді. Маған көп сөзді олмады. Ама труппаныз ақында не айта білесіз? Чүнке сіз театрге бірінжілерден келдіңіз. Әкінжілерден десем де олар. Әкінжілерден олсын, яқшы әкінжілерден олсын. Чүнке мен бірінжілерге... Кірмеге сыра олмады. Біраз кечікті. Екі аптаға кечікті. Йок, керчектен өлеш толды. Біз келді. Тамам 90-ші сегесі келді до топ-татар театрын. Балалықтан олған сұрды. О заман Динавер Бекиров театрын директорды. Әйді біз анаммен келдік, біле-біле, ана қызым артист олмақ істейді. О, біле бақтым, сіз кечіктіңіз. Екі ақта күн-күн әве біз қабыл еттік бір қач бала, олар әлде театрымыз қастяғы олажақ. Олар мұны просвет үшейді. Ама бұл сіз едіңіз, қызлар. Тамам сіз едіңіз. Мен сұрағызда он күн екі афтамы кетіктім, сіз сұрағызға кетті. Айды сіз барып университетке бердім бақыңыз. Тұрмызды дипломы бар, кезе бірлерге ярар. Айды бардық та, кені анамен. Аққа. Сусана ханом, чух сағу, ұныз бізнен бағыланғаныз үчін. Біз сізге жан үректен мені дарымыз. Біздің программамыз девам әті керчіктен өле мерақлы меслекдешлеріңіз бар, мерақлы өле бір тарихыңыз бар. Векеліңіз театр ақындайын девам әті ексубетімізні. Қатырлатты. Нені қатырлатты? Чоқ шейлеріні қатырлатты. Меселі. Яне ақылында мұна салайшы әптенен, Мерием әптен асыл өзарас оларын мұна себетлері. Олар гизліден өле бір сұрына ачаймыз сізге. Бұл Зульфира Нью-Йоркта яшаған. Яне Айша әптен қызы, бұ демек Мерием әптен келіні ола. Ве әбет бұ инсан жасына оларын мұнасебетлері, яне олар тек зенаддашылары дегілде, олар чух ел девамында худалар, әнде достылар. Бізді четтен мұна болып біз яшедікті, бақайды құдалашын асыл базы бір не зайды. Шеттен оларға бақмаға бек мерақлы еді бізілерге. Я насыл отырып-тұрып темелі, анау грим деген шейін олар саң кедерсін. Ем бізге де ұрвақыт. Санаға грим етмейп чықмаңыз деп ұрвақыт айта еділер. Әм теме бөле вазелин, сон үстіне анау гримлер қойып, сон бөле крас қаланып. Біз әршені біраз афыдан деген де, ең. Қозымыз істеген дайын япайдық. Ең, бұл айтмақ керек ке, бұл жегтен әвел оған
более усулар еді, ште, более япыла еді. Олар алыштылар более япмаға, санаға, более гримнен чықмаға. Шынды біраз башқа жасына, более натюрель более дейін. Бақыны, сіз бірчіл гастролерге чыққан едіңіз. Қырым-татар театрынен чешіт мемлекетлеріне зиярет еттіңіз. Қырым-татар театрынан насыл қабыл әді еділер? Асылды Қырым-татар театры насыл өз гүнлігінен айрылып тұла? Пек гүзел қабыл етеділер. Әр бір ерде, әр бір барған ерімізге. Біз қорқмайым айтмаға ке, базы бір вақытлар бұл. Чоқ қалқара театр фестивалеріне барып іштірақ еткенелдер. Бая, не Истанбул қалды, Анкара, Каирге, сонра біз тап Шотландияға, Эдинбургқа барып чыққан едік Макбет спектаклін, сонра есе шашыртқан едік. Я бұтын қалқара түрк спектакльлері, түрк театр. Түрк дүниясы театр осынларын бөле фестивалі Қазанды. Әр вақыт бөле ананеви олған бір фестиваль. Анда бүтін түрк театр осы... Түркоязычный... Театр осы топланған Узбекистан дейсің, Азербайджан, Түркие, Қазақстан. Бізді чықып, өзімізді әр вақыт үксек сәбейді көрсеткен едік. Айтмақ кереке, әке бен сенесі Уфаға барып, Уфа, яғни Башқыртастанға барып, анда ғалебелер біздің бірінші ерін. Мен Леди Макбет оларақ бұл ең яқшы қадын ролына ғалебесіні алып кеген едім, мүкафаты олған едім премия. Сонра Ақтем де сон қызлар бұл... Улардан айыл олынған еді дейдем. Сон башқа Украинада не қадар уақытлары чоқ айтаджам. Әр вақыт бізіні о қадар чоқ үзел қабыл әтті әділер. Бұл чоқ ел девамында, мен белесем... Язық кешімді... Язық шынды өлі емкенлар ек. Йолымыз тек аран емкенлар ек, йолымыз кесілді бүгінгі күнлер үшін. Анашты Қырымда. Қырымда әлі көреміз. Егер өле тәлел әтсем, біраз сонды, яғни театрының өле бір гүзел дәвірі олған әді. Олған әді. Олған әді. Бізді театрнен сергілер кебе яшайдық. Ашынды әбеті біраз сонды театрының фалиеті, біраз ұқадар дегілді насыл яшайдық біз театрнен, ұндан әвел. Шыны сұрамаған дей, біз білеміз насыл себеплерден. Егер ұмыми театрге кетсек, бүгінгі күнде бір чүх земаневі ұсулар қоланыла, земаневі спектакілер қойыла. Бөлі экспериментлерін мен Қырым-татар театрінде көрмедім. Не үшін? Не үшін бар еді, өле бір спектаклін, мен месәл үшін қатырлап олам, менім жесіне шақсын мен үшін бұл спектакл чоқ қиметлідір. Ер ве көк арасында. Чоқ авангард бөле бір спектакл, өнен біз бір вақытлері Египетке қайырға, анда барып іштірақ еткен еділер. Оны да пек белі шымды, пек белі бір режиссер Оксана Дмитриева. Ұшымды Харьковкте, оны давет етелер тұқтамайын башқа бір мемлекетлерде ге саналаштырмаға спектакллеріні. Айтажам пек істедатлы ве эксперимент бөле, о авангард кебі, о пек мирақлы бір әм... Чалышмаға олды бұл спектакльде, бөле режиссерларнен іш көрмек, дегім әр вақыт яңы бір елларын ача. Мен актрис оларақ пек мирақланып чалыштым ол вақытлері. Мен оның үшін олды дегім, бөле авангард бөле спектакль. Ама бізің халқымызға чоқ, насыл... Чоқ аңламадылар ұвақытлерімен белесем.
Амай пар были спектакльер «Керек». Энде халқымызны да біраз тербе етме керек. Бу авангард спектакльер, бу трагик спектакльер. Уда олмақ керек. Энде театрны зенгілігіні костере. Мына шымды бу хаят девамында театрге бір чух яны геншілер келді. Олар ақында не айта білесіңіз? Шымды сіз олар үшін орнексіңіз? Шымды олар сізге бақалар, мен сізге бір сырын айтмақ істейм. Айтмадым адыны, ама бір актер мана деді, сіздің адларыңызны айтты. Айтты, бұ менім үшін орнеклер. Мен де олардың ізінден кетмек істейм. Кім екен не бұл? Соң гизледен мен құлачыма айтырсың ұмасайыма. Гизледен айтырым. Яне бұ келедек, бұ олған несілі ақында не айта білесіңіз? Бар, біздің халқымыз ұмымен чоқ істедатлы бір халқ. Пек қайсы бір, ама шымдекі вақытта келген яшыларымыз, олар да геншілеріміз, олар да пек чоқ істедатлы. Олар арасында мұна Алимов. Оны айрыжа бұл айтмақ істейім ке, чүнке білесіңіз мұ, бұл оғлан ғайет өлі оқымышлы оғлан, ақылы оғлан. Үтчоқ әр вақыт чоқ оқыған бір, китапларыны оқыған бір оғлан. Оншын мен оны бұл бір айрыжа қоям. Бұл бір сыраға қоям. Сыраға қоям, ие. Қызлардан есе Лимара, істедатлы, Парлах, Елдызы бізіміз анамызны, сон Илина Мустафаева, Нияра Меджи, Эпсы, Эльвира Дваджиева, Дюльбер, істедатлы, Ақылы Гузель, Эм Эрджеттен, істедатлы, Güzel analar, güzel kadınlar, güzel... Yani erşin yetiştirebilir. Bu tarafa yetiştirebilir. Aktrisler mutlak. Hem analar yakışı, hem aktörler. Eğer de biz örnek olar için, örnek olarak, elbette bizge bu çok büyük bir şeref. Biz o tarafından onlara her vakit hem... Yardım etmeye hazır mız, el uzatmak hazır mız ve onlara örnek vermek. Örnek teslim etmeye hazır mız. O tecrübemizni daima. Biz çünkü bu endi öyle bir adet gibi oldu. Bu bizim tiyatrımız aile gibi bu. Biz aile, özümüzni aile deyip sayamız. Базы бірлер келе кете театрге штрахчылері, ама оле насыл әпсі бір-бірімізге чоқ яқынымыз дейді. Яқынымыз, бірталай вақыт мұна бұл ойлап көрсең, сой соптан да яқынымыз, егер ойлап бақып көрсең. Бүкірчіктің де пек гүзел мұна театр актерлар арасында бұл гүзел мұна себетлер олса, бұл да пек гүзел, чүнке фархлы мұна себетлер болса да ола, ама сізде ойлы гүзел мұна себетлер олса, бүкірчіктің Сіздің режиссер оларақ сынап бақмаға істер едіңіз ма? Доғырсын айтсам, мен йоқ. Ясы, Слайза хама. Доғырсын айтсам, мен ақылма өле шелер келеді. Чүнке, Лайза ханым, сіз балачықларыне чоқ әмді чалышасыңыз. Меселі, насыл бір спектакліні саналыштырмаға істер едіңіз? Балачықларынен мен... Керчектен де бұл мен үшін чоқ бұйық бір тәжірбе олдым. Ве шымды бақам, әлі да бағылымыз бар іште бұл. Бірінші татлы сес ярышында олар арзы қыз спектаклінден бір парчачықлар. Ве білем кешімді Эльвина Халилова бұл Хаят радиосында алып барыджы. Луиза Уджа, Луиза Уджа деп менен лафете. Мен үшін бұл пек үйрегіме хош келек, яна өземзем сөйке ба. Сон Гүлсум Халилова бұл екінші ярышта ғалбай штрах еткен бұл Эдемнен олар Макбет спектакл.
театрын бар буле о кадар ё парлак чыгыш эди керчекте анда пек парлак чыгыш болган эди сон сон шымды бирден хатырлап тууламам ама дечим акылыма келе демек мен эр вакыт азырым өзүмүн насыл пайлашмагай. Егер более мухтач болган яшларнен мен азырымларнен чалышмага дейм. Эм бүтүндөй өзүмө, бүтүндөй бермеге. Егер оле имкан болса, эгем более кайе мен түшүмдө акылымда бар эди. Кайдан билдиңиз я? Мен чүнки незарет этим. Сиздин талебелериңиз дайыма биринчиликлерни алалар, ве сиз бу ишни мирахнен япасыз. Ве шунун үчүн сизден Алена Фле бу суалды бермеди. Ким билет, бекем керчек те буле вакты саты келе атадыр бу яш несилине театр үчүн кенеде бул көздө тутмак керек. Я ярын биздин театрыбызга биринчиде тилни билген истидатлууларын сечип алмак, эң истидатлууларын сечип алып, театрыбызга кирсетмеге бул усулдар тапмага лазым. Мон үчүн акылыма келет ушулер. А мына бакыңыз, этрафыбызга баксак, эр бир миллетте баш театрдын кайры бар, генчлер театры, бала театры бар. Бизде бу йыллар девамында мына Эльмар Аблаев башлады бу ишини ве ухадар бу иш осфалины костер мефалигыны не үчүн бөле? Улеттешибиз эле инсанлар жокмо? Насыл сиз түшүнөсүңүз? Сен эмне айта билесиң жан? Менім жесіне білмей, менім жесіне бізге, мен, о, менім жесіне. Менім жесіне бізге пек йол берілмейм, йоқсам, білмейм мен. Йолларыны тапмақ керек. Тапмақ керек. Тапмақ дәзім. Ем, бұл, өлі бір сөз бар, количество, в качество, да? Чоқ, не қадар чоқ ашылса, мен пек қуанам, пек оқадар, шымды қырымда бақам Эмне ханым, Ава Мейлева, олар Айле деген, бұле шыркет чықына. Гүзел бір шыркет. Лейля Белялова, балачықларынен, фақ бір балачықларынен, мен көрдім, олар насыл балаларынен чалышқанларына, біріншіде ана тілге, бұйық севгі ашылайлар, гүзел бөле тербие, эржеттен бұл гүзел бір балачықларға беріле де жем. Более не қадар чоқ шыркетлер өле ачылса, не қадар өле бөле меркез балалар үшін меркез ачылса, о қадар демек бізім сон имканымыз олачақ, насыл дейм, бұл яшыларымызға, балаларымызға, юксек бір басамақларға көтерілмеге де жем. Шымды де, мына шындығы яш ана бабалар да, мына бақамыз, ем қуанамыз, озын балачықларын мирахнен, мына бұл албаралар, шыркетлерге. Мирахнен албаралар, яшылар, яш ана бабалар. Біз, мисал үшін, біз 90-ші сенесі көчіп кеген, чоқсы да, топтан 88 башладылар. Адамлар, біздің халқымыз неге орынды? Әлбетте, біріншіде, ев құрмасына, бұл демек, бөле яшамаға, чалышмаға, іш тапмасына, аяққа көтеріледі, ағыр. Ама яваштан-яваштан бізім халқымыз аяққа көтерілді. Енді бұ дұйла, бұ тарафы дұйла. Ана енді бізім келіп башладылар, бетлерден де дұйла ке, демек бұ сенде бұл емкеніміз бар театрге, кейф алмақ үшін. Ем чоқша вақыт демек айрыла бұл балларына, торынларына. Айрыла вақыты бар. Біз балларға беріп оламадық. Біз өзіміз япып оламадық бұл шиыны, ама біз балларымызға. Ер вақыт бұл бізім халқымыздың бөле бір чизгісі, әлбе, табиат чизгісідір халқымызда өлеші бар. Чоқ сауымыз, ұмыт әтеміз кеп, бізел бір несіл өсер, ве біз, да, бір чоқ театрлеріні ачар. Язық ке біздің программамыз соңына келді, мұна режиссер
жүрлар, мана айталар. Эбеті сізнен да чоқ сөбетлешедек олам, ама вақтымыз бітті, сайғылы телесерджілер. Бүгін программасы девам әте, шыны қатырлатымақ істейм. Бүгін біз милли театрымыз ақында сөбетлешкен әдік, ве Айше ханым Дитанованы қатырлаған әдік, ве онен чалышқан инсанларыны қатырлаған әдік. Атер олыңыз замандан сонра бүгін программасы девам әтеджек.